Zoo siab Vajtswv tsaug, kuv rov qab los hais ib qho lus ntawm no los txhawb peb sawv daws txoj kev ntseeg thiab txhawb peb lub siab. Txoj kev ntawm no nws muaj tseeb tiag tiag. Kuv nyeem ib qho vaj lug kub ntawm no ua ntej hais tias thaum no nyob rau Mathais tshooj 7 nqe 13 na, 13 14 no nws hais tias txoj kev nqaim, no yog txoj kev nqaim thiab. Thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau koj tus uas mloog cov lus hnub no kuv hais. Txawm yog Vajtswv txoj kev yuav nqaim npaum li cas los thov Vajtswv pab peb, pab koj, pab kuv, kom peb yuav peem tiag tiag taug kom tau nws txoj kev nqaim no mus kom txog nws lub tsev uas nws tau mus cog tseg rau peb hais tias nws mus tu chaw cia tos peb es yuav rov qab los tos peb mus nrog nws nyob. Mas thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau koj kom koj yuav tau txais Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej ua koj tug, kom kuv tau txais Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej ua kuv tug tiag tiag mus nrog nws nyob ua ke thiaj tsim nyog qhov peb los lees yuav nws ua peb tug tswv thiab tsim nyog peb ntseeg nws mus txog hnub peb tuag na. Es nws txoj lus hais li no ntawm Mathais tshooj 7 nqe 13 hais tias, nej yuav tsum, no yog Tswv Yexus hais na, nej yuav tsum taug txoj kev nqaim, rau qhov txoj kev dav yuav mus rau lub ntuj, mus rau lub rooj loog loj uas mus hauv ntuj tawg. Muaj coob coob leej taug txoj kev ntawd, tiam sis txoj kev nqaim yuav mus rau lub rooj loog me uas mus txog txoj sia, tsis muaj neeg coob taug txoj kev ntawd. Yog ua li cas nws thiaj hais li no? Rov qab hais ib zaug tias nej yuav tsum taug txoj kev nqaim, rau qhov txoj kev dav yuav mus rau lub rooj loog loj uas mus hauv ntuj tawg no na yom. Txoj kev dav yog mus rau ntuj tawg os. Muaj coob leej taug txoj kev ntawd, muaj coob leej ntau tus mus rau txoj kev dav ntawd heev li. Tiam sis txoj kev nqaim yuav mus rau lub rooj loog me uas mus txog txoj sia, tsis muaj neeg coob taug txoj kev ntawd. Nyeem li no, txoj kev dav coob leej taug, tiam sis vim taug mus rau ntuj tawg. Txoj kev dav ntawd yog txoj kev lom zem, txoj kev ua tau txhua yam uas raws li yus lub siab ntshaw. Ces ntawd yog txoj kev dav, tiam sis txoj kev dav ntawd yog yuav mus rau ntuj tawg, vim yus lub siab ntshaw mas yeej ntshaw yam uas Vajtswv tsis ntshaw xwb. Ces yog li no txoj kev nqaim tiv tiag tiag, uv tiag tiag, es taug txoj kev nqaim no ces yoo, txhais hais tias tiv tiag tiag, uv tiag tiag no ces yoo no na. Yoo tej kev lom zem, yoo yam uas yus ntshaw es Vajtswv tsis nyiam ntawd, yoo, uv, tsis txhob ntshaw, tsis txhob nqhis. Yog li no, hnub no yog txoj kev nqaim rau peb taug, peb los mus rau ntawm Vajtswv yog ib txoj kev nqaim no mas yog vim hais tias nws khoo peb lub siab, nws tswj peb lub siab, tsis pub kom peb lub siab ntshaw yam uas nws tsis ntshaw, tsis pub kom peb ua yam uas nws tsis ntshaw, tsis ua, tsis pub ua. Qhov no yog txoj kev nqaim heev rau peb, vim hais tias kev dav no mas koj ua tau txhua yam. Tso kev dav rau koj los mas no ces ua ywj koj siab los mas no na. Tiam sis Vajtswv mas tsis ua li ntawd rau peb. Vajtswv hais tias tsis tau hov, yog nej yuav nrog kuv koom ib txoj sia, nej yuav nrog kuv nyob kuv lub teb chaws dawb huv, nej yuav tsum ua li kuv hais, nej thiaj tau los mus nrog kuv nyob. Ho yog tso nej ua ywj nej lub siab, ces nej yuav los mus tsis txog kuv. Yog nej ua ywj yus lub siab no mas yuav yeej ua txhua yam hauv lub ntiaj teb no kev lom zem, kev txog kev txhaum ua tag nrho. Ces qhov no ces mus tsis tau rau Vajtswv lub teb chaws na. Tiam sis Vajtswv qhov mas Vajtswv ua li yav tas los kuv hais, Vajtswv hais tias txhob deev luag poj luag sev, xav xwb los twb yog deev lawm. Cov no twb txhaum Vajtswv tag nrho. Txhob ua tub sab tub nyiag, txhob ntshaw luag tug no na yom. Txhob pe hawm nim no dab mlom txoov dab tej ntawd na, pe hawm nws ib leeg xwb puas yog? Fwm koj niam koj txiv, hlub koj niam koj txiv, cov no na yog. No yog Vajtswv qhov koom kev cai nws hais mus txog tej no. Txhob ua tub sab, txhob tua neeg, cov no yog tag nrho. Ntawm nws txoj kev nqaim no yog li no, ua li nws lub siab nyiam. Ces no yog txoj kev nqaim rau peb kawg, peb mas peb xav ua txhua tsav txhua yam kom peb tau tag nrho ces yog txoj kev dav rau peb. Ces qhov no yog yuav coj peb mus rau ntuj tawg na. Qhov lub ntsiab nws hais tias, nws hais rau hauv txoj lus nws thaum nws cem cov Falixais yom, nws hais rau nws cov thwj tim hais tias ceev faj cov Falixais ntawd cov keeb no na yom. Ces nyob ntawm cov keeb, nws cov keeb nyob rau ntawm nim no Mathais thiab. Qhov ib qho no hais tias Mathais tshooj 13 thiab nqe 23 nws hais tias, Yexus hais tias, Yexus hais dua ib zaj lus piv txwv rau lawv mloog hais tias, ntuj ceeb tsheej piv ib yam li cov keeb uas ib tug poj niam muab xyaw rau peb siab hmoov nplej thiab ua rau cov hmoov nplej su tas huv tib si. Cov keeb na, keeb muaj ceem kawg, keeb muaj zog kawg. Yog li no, qhov keeb yog li no, ceev faj txoj kev phem ntawd, tsis txhob mus rau, txhob coj los mus tso rau hauv yus lub siab lub ntsws lub cev. Yog koj muab ib qho keeb coj los tso rau koj lub siab lawm ces yuav su, yuav loj hlob yuav su, yuav tau noj tau, yuav tau noj tsau ntag lauj, yuav haum yus siab ntag lauj. Tiam sis yog koj ua ncuav tsis xyaw keeb no mas nws yeej tsis su li, nws tsuas nyob li ntawd xwb, tiam sis noj los yeej qab kawg, tiam sis nws tsis qab npaum li xyaw keeb no. Peb ua nqaij tawv yom, nqaij tawv ua khaub cij, ua khaub cij yog li ntawd, rau keeb rau ces nws su, ces ntau tshaj qhov qub thiab, nws ob npaug peb npaug su los na. Tso keeb rau na, ho yog tsis tso keeb li es koj cia li tov tsuag tsuag hmoov nplej koj ua xwb na ces nws tsuas tau npaum li ntawd thiab xwb. Tiam sis qhov ntawd los nej noj qab yeej pab tau yus tsau plab lawm thiab. Tsuas yog nws qab txawv qhov ntawd lawm xwb. Ces ntawm nqaij tawv los ib yam hauv peb lub siab zoo li ntawd na. Nws hais kuv hais tias txhua txhua tus neeg txawm yuav ntseeg Vajtswv npaum li cas los yeej tseem tshuav ib qho keeb, tseem muaj ib lub keeb no na, tseem tshuav ib qho keeb me me nyob hauv yus lub plawv, hauv yus tej roj ntsha, hauv yus lub siab lub ntsws, tus ntsuj tus plig tseem tshuav ib qho keeb. Koj txawm muab tag nrho txhua yam rau Vajtswv tag lawm los tseem tshuav ib qho keeb uas koj tsis tau muab. Qhov tsis tau muab ntawd yog dab tsi? Koj puas paub? Lub keeb ntawd nws xam maj yuav su kom thoob plaws los, kom loj kawg nkaus, zoo siab txaus siab kawg nkaus, yog koj cia lub keeb ntawd nyob, yog txoj kev txhaum os. Nws thiaj cem, nws thiaj qhia rau cov thwj tim hais tias nej yuav tsum ceev faj cov Falixais cov keeb. Cov thwj tim tseem to taub tias ntshe peb tsis ntim su tuaj es peb tsis ntim mov es ntshe nws hais li ntawd pob. Tab sis nws mam tias kuv hais no yog kuv hais ceev faj lawv tej kev phem na. Cov Falixais no mas nws khav theeb, nws tsav hwj chim, nws tsab ntse, nws hais tias nws yog cov nim no paub tshaj, nws yog cov uas thawj, mas nws hais li cas mas kom cov pej xeem yuav tag nrho xwb. Cov no yog cov keeb nruj keeb tsiv, keeb lim hiam, keeb khoom neeg, keeb tsab ntse, keeb tsav hwj chim, tsab loj. No yog cov keeb phem ntawm Falixais os. Nws hais dab tsi mas nws yuav kom cov pej xeem mloog kiag nws hais xwb, cov no yog cov keeb ntawd ntag. thiaj hais tias kom lawv ceev faj cov Falixais cov keeb. Lawv tuav txoj kev ntseeg, tiam sis lawv tsis ua, tiam sis lawv kom pej xeem ua. Lawv qhuab yuam pej xeem, tiam sis lawv tsis ua raws li txoj lus. Lawv xav kom ua li cas ces lawv kom pej xeem ua xwb thiaj tias ceev faj cov Falixais cov keeb phem ntawd na. Yog li no ib tsum mov no koj muab keeb rau ces yuav su thoob plaws. Koj tshuav ib qho keeb xwb los yog qhov keeb ntawd yog nws muab nyob hauv no na, nyob hauv yus lub siab lub plawv, qhov kev xav ntawd me me, qhov kev ntshaw ntawd me me xwb ces nyob ntev mus ces qhov keeb ntawd xa maj yuav ua tau su thoob plaws koj lub cev ces koj lub cev yuav raug kev puas tsuaj. Koj yuav lub cev yuav raug teeb meem tag nrho mus ti nkaus sab plig. Yog li no nws thiaj tias ceev faj, ceev faj. Hauv koj, qhov no kuv los hais tias txoj kev nqaim nqaim no mas yog ceev faj cov keeb no ntag. Ces kuv los nug hais tias kuv ne tshuav lub keeb dab tsi, koj ne tshuav lub keeb dab tsi nyob hauv koj? Ib qho keeb me me xwb ua rau lub tsum mov ntawd su ntau kawg nkaus li, ua rau cov khob noom ntawd su loj kawg kiag li, ua rau kom pom tag nrho peb tseeb tseeb meej meej. Ib qho keeb me me xwb xa maj ua rau koj puas tsuaj kiag, los yog tau noj kiag ces yog tau txais qhov ntawd los mas. Ces yog li no, nco ntsoov tshawb fawb koj tus kheej. Yav tag los kuv hais tias kev txhaum zoo li cas kuv twb hais lawm, zaum no kuv los hais tias lub keeb. Nws qhia kuv hais tias lub keeb me me nyob hauv koj lub plawv lub siab txoj kev xav, xa maj ua tau rau koj puas tsuaj. Qhov kev xav me me koj xav tias tsis tseem ceeb ntawd yog lub keeb ntag. Nyob nyob koj pheej xav ib zaug, nyob nyob koj xav ib zaug ces yog lub keeb os. Thaum koj muab xav ntau thiab ntau los yog koj nqis tes loo ua thiab koj ntshaw lawm na, ntshaw lawm tiag tiag ces koj yuam kev kiag ua lawm na, thaum ntawd dab Ntxwg Nyoog khoo lawm xwb os. Dab Ntxwg Nyoog khoo kiag tau koj rau qhov koj twb tseem tshuav lub keeb ntawd ces dab Ntxwg Nyoog yuav los tshawb lub keeb ntawd tawm ntag ces thaum no thiaj yuav muab qhib plho tawm plaws. Ces thaum ntawd koj tau noj kiag los yog tau sau kiag, tau txais kiag, pom kiag ntawm qhov muag ntag. Lub keeb no nws muaj zog heev, vim hais tias txoj kev phem nyob hauv lub keeb hauv, lub zog, lub hwj chim, lub zog nyob ntawm cov keeb ntawd muaj zog heev. Thaum nws tau su tso piv li no, nws muab tso rau, yus muab tso rau ib co hmoov khaub cij yom. Thaum koj tso cov keeb rau lawm nws me me xwb tab sis tso ntev ntev thiab ntev na, ob peb xuab moos tuaj ces su ces ua npuas dhi ntag. Ces thaum ntawd ces peb zoo muab ci noj lawm na, ces thiaj tias noj li ntawd muag muag, muag muag qab qab. Ces muab piv txog cov keeb rau ntawm peb lub siab, txoj kev txhaum nyob hauv koj lub siab zoo li cov keeb ntawd ntag. Koj cia txoj kev txhaum ntawd me me nyob hauv koj, koj xav xwb, ib zaug xav ib zaug, ob zaug xav ob zaug, xav thiab xav ces zoo li nyob ntev ntev tsheej xuab moos hauv li peb tso keeb na yom. Ces ntev thiab ntev ces qhov keeb ntawd su loj lawm na, loj heev lawm lauj. Thaum no na yuav tau noj lauj, yuav tau noj. Yog li no dab Ntxwg Nyoog nws qhia tias yog ib tug neeg twg yog ntseeg kuv lawm tiag tiag, nws cia siab thiab nws ntseeg kuv tiag tiag los thaum yog nws tshuav ib lub keeb nyob hauv ces dab Ntxwg Nyoog yeej los muab lub keeb ntawd rau qhov dab Ntxwg Nyoog khib khib na, ces dab Ntxwg Nyoog yuav muab lub keeb ntawd qhib plho ua kom tus neeg ntawd yuam kev kiag, mus ua txhaum kiag, ces dab Ntxwg Nyoog khoo tau nws kiag os. Thaum nws xav xav xwb dab Ntxwg Nyoog twb khoo nws na, ces khoo nws ces thaum txog lub sij hawm kiag ces dab Ntxwg Nyoog thiaj ua kom nws feeb tsis meej kiag, tsis nco qab txog txoj kev ncaj ncees dawb huv ntawm Vajtswv ces nws yuam kev ua kiag. Ces thaum no qhov keeb ntawd nws tau noj lauj. Qhov keeb ntawd ua rau cov qhov kev txhaum ntawd loj ne yom, ces nws tau sau nws tau noj lawm. Nws tau txais ua nws tug kiag ces noj kiag na. Rau qhov thaum nws xav txawm mas ntshe yuav qab heev no na. Thaum nws pib tso cov keeb xwb mas muab cov keeb los ua xwb mas xav mas ntshe qab heev lauj, ntshe yuav qab heev li no na yom. Ces nws muaj qhov chaw cia siab li ntawd, qhov chaw ntshaw li ntawd na. Ces yog li no thaum qhov keeb ntawd nws loj kiag txaus ces dab Ntxwg Nyoog los txog sij hawm ces dab Ntxwg Nyoog muab qhib plho, muab expose tawm los yog muab qhib plho, muab ua kom tawm plaws los mus. khoo kiag tus neeg ntawd tsis nco qab tsis feeb meej lawm, nco tsis txog, xav tsis txog txoj kev dawb huv, nco tsis txog Vajtswv, xav tsis txog Vajtswv yuav rau txim li, yuav nplawm li. Ces nws ua kiag, ces nws thiaj tau sau thaum ntawd. Vim hais tias thaum pib nws tsis tshem, ces nws cia ua nyob tsau tsau li ntawd. Tiam sis Vajtswv tsuas qhia kuv hais tias tus neeg ntseeg ntseeg Vajtswv ces yeej yuav muaj qhov li ntawd. Ntawd yog ib qho chaw Vajtswv cia dab Ntxwg Nyoog los sim seb yus puas tseem yuav rov qab los huas Vajtswv vom, los txeeb Vajtswv vom, los quaj rau Vajtswv vom, los taij thov Vajtswv pab vom, los yus yuav tso Vajtswv tseg es yus cia li los khiav raws txoj qhov kev txhaum ntawd, raws qhov keeb uas yus tau noj ntawd, raws qhov uas yus ntshaw ntshaw ntawd qab mus na. Ces yog thaum koj txiav txim siab ntawm koj tus kheej, koj raws kiag ces koj poob, koj plam kiag Vajtswv lub teb chaws. Yog koj tig loo koj ras dheev, koj tig loo rov qab los qawm lias Vajtswv nyoo lo lus li huab tais Daviv, nws txawm ua txhaum los nws twb txo hwj chim tau, nws los quaj lo lus txo hwj chim lees txim txhua tsav txhua yam rau Vajtswv, ces Vajtswv twb zam txim rau nws. Ces nws thiaj yog ib tug uas nyiam Vajtswv tiag tiag, rau qhov txoj kev ntseeg ntawm hauv Vaj Lug Kub mas huab tais Daviv thiab Yauj nkawd yog ob tug uas cia siab heev rau Vajtswv. Yauj yog tus uas ua tau raws nkaus li Vajtswv lub siab nyiam, li qhov pab yaj pab tshis ntawd, pab yaj nws ua tau, Yauj ua tau na. Ho pab tshis ua tsis tau thiaj faib pab yaj mus nyob sab xis, pab yaj mus nyob phab laug. Yog li no, Yauj ua tau lawm no, Yauj ua tau li ntawd Vajtswv thiaj qhuas Yauj, ces dab Ntxwg Nyoog thiaj khib dab Ntxwg Nyoog thiaj los muab qhov keeb rhuav, ua expose tawm los, muab thuab kiag tawm los ces thiaj yuam kev, thiaj raug li ntawd xwb. Mas huab tais Daviv los ib yam nkaus, nws mas nws yeej tso siab ntsoov rau Vajtswv ib yam nkaus. Nws yuav mus ntaus rog thaum twg, nws ua dab tsi los nws yeej thov Vajtswv tag nrho, nws yuav mus ntaus rog thaum twg los nws yeej nug Vajtswv hais tias puas tsim nyog kuv mus, mus puas yuav yeej. Nws yeej los nug Vajtswv tag nrho, Vajtswv qhia li cas nws ua li ntawd xwb, nws yeej tag txhua npluav rog, thiab nws lub siab mas nws nyob ntawm Vajtswv qhuas Vajtswv tas li. Tab sis vim nws tshuav txoj kev txhaum nyob rau hauv nws lub keeb, lub keeb nws cia li muaj nyiam ib yam li nyiam poj niam na yom, ces nws thiaj li mus nyiam raug luag tus poj niam Npasinpam ntawd. Nws thiaj mus nyiam raug luag tus poj niam, nws thiaj muaj lub siab khwv muab luag tus txiv tua es kom nws, nws twb xav, tsis yog xav tua ntawd tiam sis nws yeej xav kom tus txiv rov qab los nyob los nrog tus poj niam ntawd nyob ib nyuag ntu es kom muaj me nyuam los kom hais tias yog tus txiv tus, es kom nws dim. Tiam sis li ntawd los Vajtswv yeej tsis pub li thiab, qhov ntawd yog Vajtswv tsis pub. Tus txiv los txog los tus txiv yeej tsis kam mus nyob rau hauv lub vaj lub tsev nrog tus poj niam nyob li, rau qhov nws tus txiv mas ntseeg Vajtswv mas nws tias ua li ntawd ces muaj kev ua niam txiv sib daj sib deev lawm ces rov qab mus tua rog ib tsam yus tuag no na yom. Mus ua li ntawd mas Vajtswv tsis foom koob hmoov tsis tsom kwm lawm mas tsis txhob ua li ntawd. Ces tus txiv tsis kam ua li ntawd. Nws tus txiv thiaj li los nrog huab tais Daviv nyob vaj hauv tsev tau ob peb hnub nws thiaj rov qab mus ua rog lawm xwb. Huab tais Daviv thiaj tseem muaj lub keeb qhov hais tias yog li ces yog khwv ua tsis tau plan ib ces plan ob, qhov qhib ob tuaj ces muab tua xwb kom coj mus rau tom tshav rog. Nws tsis tua los kom lwm tus kom yeeb ncuab tua nws tuag. Yog li no qhov no yog ib qho uas txhaum lub keeb ntawd. Lub keeb ntawd yog nyiam luag tug, ntshaw luag tug, ntshaw luag tug. Lub keeb ntawd yog kev sib daj sib deev, ntshaw luag tug, xav tau luag tug los ua yus tug, ces ua li no ces yog lub keeb. Yog li no thiaj hais tias nyob hauv peb nws qhia tias txhua txhua tus neeg yeej muaj ib lub keeb os, txawm nws ntseeg Vajtswv npaum li cas los tseem tshuav ib lub keeb nws yuav tsum los ua rau kom nws los sim na. Lub keeb ntawd yog lub qhov chaw sim nws seb nws puas yuav tseem nyob ntawm Vajtswv los. Lub keeb ntawd yog qhov kawg na, es nws yuav mus nyob Vajtswv los nws yuav mus nyob ntuj tawg. Qhov keeb ntawd yuav tsum tshwm los xwb xwb thiaj tag. Tsis muaj tus yuav los mus nyob dawb nyob do es cia li tau mus Vajtswv ntuj ceeb tsheej nrog Vajtswv nyob li. Tsis muaj ib tug yuav dawb dawb huv huv li, nws yeej hais li ntawd na. Mas txhua yam yus lees tag lawm los xyuas na, xyuas yus lub siab os, seb yus no nyob nyob yus tseem ntshaw dab tsi, nyob nyob yus txawm xav ua dab tsi, tub sab as, ntshaw luag nyiaj vom, ntshaw luag tug vom, ntshaw luag nkauj vom, ntshaw luag txiv vom, ntshaw luag tus poj niam vom, los yog xav tau ib tug poj niam ntxiv vom. Cov no yog cov keeb yuav thaiv koj kev mus ntuj ceeb tsheej ntag. Cov no yog lub keeb me me no, yog yuav thaiv koj ntag, yuav rub kom koj mus ntuj tawg ntag. No yog txoj kev dav ntag. Nws txoj kev nqaim mas yog tsis txhob muaj tej no, es yus taw qha ib leeg ntsia ntsoov nws xwb, yus mus kom txog nws xwb mas thiaj li tau. Ces txoj kev nqaim yog li no xwb. Txoj kev dav ces yog koj ntshaw luag tug ces yog ua li no ntag. Ua li qhov kuv hais tias huab tais Daviv ua ntawd ntag. Mas lub keeb nyob hauv koj na, koj tshuaj xyuas koj na. Yog nyob nyob koj cia li pom ib tug poj niam los yog ib tug txiv neej koj cia li nyiam es xav tau luag ua koj tug, xav deev xav tau luag ces qhov ntawd kuj yog txhaum lawm. Koj twb deev lawm na, koj xav xwb na. Ces ib yam li sab nqaij tawv twb ua, sab ntsuj plig mas twb ua kiag lawm tiam sis sab nqaij tawv tseem xav xwb. Yog li no koj yuav ua cas koj thiaj dim? Thaum koj xav kiag na, qhov ntawd xav kiag tawm plaws ntawm koj lub hlwb, lub qhov muag pom, lub hlwb xav kiag, lub siab ntshaw qhov ntawd tua na, ntawm Yexus lub npe, niag dab ntxwg nyoog, koj tuag kiag. Yog koj txawj hais lus txawv txawv mas haj yam zoo, hais kiag hallelujah ces hais lus txawv txawv ces tua kiag tuav kiag koj xwb, hlawv kiag xwb. Koj ua li no kiag thaum rau koj tus kheej tam sim ntawd xwb, rau qhov tus dab twb nyob khoo rawv koj lawm na. Tus dab phem ntawd twb nyob rawv ntawm koj lawm, twb nyob rawv tom koj qab lawm. Nyob rawv lawm thiaj li ua rau koj lub hlwb tig kiag, thiaj li muab koj lub qhov muag ntsia pom kiag, thiaj muab rau koj xav kiag tig kiag los rau koj pom na. Ces yog li no yus yuav tsum tua kiag tam sim ntawd. Txhob hais tias, qhov nyag no me xwb tsis ua cas, xav li no xwb yuam kev lawm Vajtswv, thov koj zam txim. No, tsis yog li ntawd, tsis txhob hais li ntawd. Tua kiag na, rau qhov tus dab nyob ntawm koj lawm, yuav tsum tua kiag tus dab ntawd kom tus dab ntawd tuag kiag xwb mas koj thiaj li dim xwb. Ho yog koj tseem tias, me no xwb Vajtswv, cas kuv xav ntawd ne, thov koj zam txim. Tsis yog, Vajtswv tsis tau zam txim rau koj li os, rau qhov koj twb tsis tawm tsam ne. Koj twb tsis tau hais rau Vajtswv tias Vajtswv, cas kuv cia li xav li ntawd na, tshem txoj kev xav ntawd na. Yog koj xav ces koj yuav tsum hais no, Vajtswv, cas kuv cia li xav li ntawd, ntawd yog dab ntxwg nyoog muab los rau kuv xwb sav, tshem txoj kev xav no, tshem niag dab no tawm, muab hlawv kiag kub hnyiab kiag rau ntuj tawg, koj xa kom nws muaj chaw nws thiaj tsis los na. Nws yuav sim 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 koj, tus dab no mas yuav los muab koj ua kom koj yuav tsum poob rau dab xwb xwb ti. Tiam sis yog koj tuav rawv Vajtswv es tawm tsam tas mus li li ntawd, ces muaj ib hnub tus ntawd yuav ntsiag to mus, rau qhov koj pheej ua li ntawd, koj pheej tua nws tas li xwb ces nws los tsis tau na. Tus yau zog los ua li ntawd koj xav xwb, me me xwb tsis ua cas, tus loj zog los ces koj ntshaw ntau zog lawm ntag. Tus dab loj zog ces nws txawj hais ntau tsav ntau yam rau koj ces koj haj yam ntshaw, ntshaw thiab xav txawv kiag lawm. Tus dab me mas tseem txwv koj pom xwb mas koj tseem xav me me xwb, tus dab loj mas nthuav kiag lub zeem muag tom ntej rau koj tib si mas nws muaj hwj chim zog ces nws nthuav kom deb zog rau koj pom thiab. Yog li no koj yuav tsum tawm tsam tiag tiag li ntag, tua dab tiag tiag li ntag ntawm koj tus kheej, tshem tiag tiag li. Tus dab tub sab pom txog qhov twg los phiaj tub sab, koj yuav tsum tua tus dab tub sab ntawd kom tuag li ntag. Hlawv kiag ntag, kub hnyiab kiag xwb ntag. Koj xaj tas li xwb, rau qhov Tswv Yexus thiaj tias yog nej ntseeg kuv, yog kuv nyob hauv nej, nej nyob hauv kuv, nej ntseeg kuv tiag tiag, nej hais yam twg kuv ua kiag yam ntawd rau nej. Nej tuav kuv lub npe thov yam twg kuv muab kiag ua kiag rau nej no ne. Ces cas peb tsis ua? Es peb pheej yuav muab xav rau peb lub siab es peb pheej hais tias me me xwb tsis ua cas, xav ntawd xwb tsis, Vajtswv koj zam txim. Koj hais li no xwb ces dab tsis ntshai koj li na. Ces muaj ib zaug tus me me los ua li ntawd, tus loj loj los lawv nthuav deb deb koj pom lawm ces koj yam ntshaw. Tus loj loj los nthuav deb deb koj pom ces koj yam ntshaw, rau qhov nws loj, tus dab muaj tswv yim zog los ces nws ua rau koj pom deb zog, tus dab muaj tswv yim zog los ces ua rau koj tau xav mus deb zog, ntau zog, paub zoo zog no na. Ces yog no koj yuav tsum tua na, tua koj thiaj dim na, tua koj thiaj yuav yeej qhov no na. Twb yog cov neeg plam plam mus ntseeg Vajtswv los pheej plam tsis tua ne. Nws pheej tias, Vajtswv, cas kuv xav li no, thov koj zam txim rau kuv. Niag dab twb nyob ntawd na, muab rawv rau koj, ua viav vias ntawm koj qhov muag es kom koj ua na, koj tseem yuav kom Vajtswv zam txim, cas koj twb tsis tua niag dab, koj twb tsis tshem niag dab na, es Vajtswv yuav cas? Koj hais li ntawd xwb, koj tsis tau mus ua ces Vajtswv tias, ces koj xav tias ua kuv tsis tau ua, Vajtswv zam kuv, txhob pub kuv xav ntxiv. Lwm zaus mas qhov loj tshaj qhov ntawd los mas tseem pom tseeb tshaj thiab tseem ntshaw loj tshaj mas koj ua kiag ne. Ua kiag ces ntawd yog tus lub muaj tswv yim, tus dab muaj tswv yim loj tshaj lawm ces thiaj li nthuav kiag li daim phem thib rau koj na yom, li daim duab rau koj pom ces koj yog ntshaw xwb na. Ntshaw mus deb tshaj lawm, xav mus ntau tshaj lawm ces koj mag kiag xwb. Rooj yej yog tais koj ces yog ntawd xwb na. Yog no peb yuav tsum nco qab ntsoov peb tuav Tswv Yexus lub npe los ntiab cov dab cov ntsuj plig phem uas los nyob rawv ntawm peb taub hau, los nyob rawv ntawm peb lub qhov muag, es nyob rawv peb, khoo rawv peb, es ntxhi na, ntxhi peb ntawd na, tua ntshi na. Xav xwb los txhaum no ces thaum xav kiag xwb dab ntxwg, koj tuag kiag ntawm Tswv Yexus lub npe, cas koj yuav muab kuv xav li no. Koj hais li no kiag xwb ces hais tias koj mus ntuj tawg tam sim no koj los ntxias kuv ua kev txhaum, kuv tuav Tswv Yexus lub npe hlawv koj kub hnyiab kiag. Yuav ua li no tas li rau nws xwb ces ua ua ces nws tsum lawm thiab. Lawv los tawm tsam yus los dag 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 yus ces yus pheej ua li no, tawm tsam tag zog tua tag zog no xwb ces lawv ntshai yus thiab ces nws thiaj yuav dhau ib theem ib theem mus. Yog nws thiaj tsis poob mus rau txoj kev dag, thiaj tsis poob mus rau txoj kev phem kev qias kev dag ntxias ntawd. Cov coob tshaj plaws, cov poj niam poob tsawg, cov txiv neej poob ntau tshaj vim cov txiv neej nws tsis txo hwj chim, nws tsis hais lus ntau ntau, nws tsis tawm tsam dab tiag tiag. Nws hais tias xav xwb los Vajtswv twb paub ces yus xav hais no xwb, xav li no xwb ces Vajtswv yeej paub. Thaum koj xav ib qho txhaum mas Vajtswv yeej paub, tiam sis yog vim koj tsis ntiab, ces koj xav xwb ces koj tias Vajtswv yeej paub lawm. Yog tias koj muaj mob muaj nkeeg koj xav li kuv thaum li yav tas los kuv piav tias kuv xav xwb na, kuv hais lus tawm kuv lub siab kuv xav xwb Vajtswv twb kho kuv zoo na. Yog kev mob kev nkeeg koj xav, koj ntshaw yam zoo, ces Vajtswv pab na. Tab sis yog koj xav yam phem ntawd ces Vajtswv tsis pab koj na, yam phem ntawd yog dab muab los na. Ces koj hais tias xav xwb los Vajtswv twb paub lawm no ces koj yuav tsum paub tias koj xav qhov phem ntawd ces Vajtswv twb paub lawm, sis Vajtswv yuav tos seb koj puas tawm tsam os. Yog koj tsis tawm tsam ces dab muab looj zuj zus looj zuj zus ces koj yog dab me nyuam kiag ces dab siv koj ua num tuaj mus qhib plho ces koj nres tes loo ces koj mag kiag ces koj mag dab khi koj kiag xwb. Mas peb yuav tsum paub txog txoj kev ntseeg peb tus Vajtswv. Vajtswv tsis tau hais tias kom txhua yam peb xav ntawd xwb los peb xav rau tias Vajtswv paub kawg, Vajtswv koj zam txim. Peb xav qhov phem ces peb yuav tsum tau tawm tsam kiag, peb xav qhov zoo mas Vajtswv paub, Vajtswv muab rau peb os, yog tias tsim nyog peb tau na. Peb xav qhov tias Vajtswv, koj yog tus zoo tshaj plaws li, thov koj hlub kuv, Vajtswv hlub los mas. Vajtswv, mob mob kuv qhov no li, thov koj kho rau li. Kuv hais yav tas los kuv xav xwb na yom, es nws twb kho kuv lub duav zoo na. Kuv xav xwb na, nws twb pab kuv na, vim yam yuav ua rau yus zoo. Ces yog Vajtswv tus Ntsuj Plig tshoov yus lub siab kom yus xav li ntawd, es yus Vajtswv zoo hlub yus zoo pab yus. Tiam sis yam phem yog dab tshoov yus lub siab kom yus xav phem es dab zoo khi yus xwb na. Es yus tseem tias xav xwb Vajtswv, Vajtswv koj zam txim. Tsis tau na, koj twb muab koj tus kheej no xav rau nrog dab xav lawm na, nrog dab ntshaw lawm na, es koj tsis tua dab no es koj yuav cas dim na, Vajtswv yuav cas zam txim rau koj na, koj twb agree nrog dab lawm na, koj twb koom siab koom tes rau dab lawm na, es koj tseem hais li ntawd, es koj twb tsis tawm tsam ne, koj twb tuav rab ntaj na, es koj twb tsis muab tua na, koj twb tuav rab riam, koj twb tsis muab tua, koj twb tuav rab phom, koj twb tsis muab tua na, es koj tseem kom Vajtswv zam txim li cas no mas. Koj tua tag es koj mam los thov Vajtswv tias Vajtswv, koj zam txim rau kuv, kuv nrog niag dab koom siab ua li no xav li no no mas Vajtswv thiaj zam txim rau koj pob. Es ces koj txoj kev xav ntawd yuav tsawg tag npaum li. Koj tias koj twb xav phem los koj tseem tias no xav xwb, Vajtswv koj zam txim, xav xwb na. Koj yuav tsum tua na, es Vajtswv thiaj tias yog koj ntxub tiag tiag na, yog koj tsis nyiam tiag tiag na. Es koj xav xwb no es koj xav tias Vajtswv, koj twb xav yam phem nrog dab lawm na, dab neb twb koom siab koom ntsws na, es koj tseem yuav hais tsi no, koj twb tsis tawm tsam ne, koj twb tsis ua nruj ua tsiv ne, es yog kuj yog koj ntshaw, koj kuj twb agree nrog luag, koj twb txaus siab nrog dab ua num lawm na. Mas kuv hais li no xwb na. Qhov no yog qhov tawm tsam txoj kev phem, txoj kev dav uas pheej los dag ntxias peb lub siab, yam tsis tau tau tshwm sim na. Yog tshwm sim kiag lawm mas quaj lo lua li huab tais Daviv na, thiaj yuav dim na. Txo hwj chim quaj lo lua hauv pem teb coom kuaj Vajtswv tau hais tias Vajtswv zam lawm mas thiaj dim na. Ho yog hais tias koj xav xwb, koj tsib tua dab xwb xwb na, tua dab na koj thiaj yeej na, thiaj yuav tsis poob mus rau txoj kev txhaum ntawd na. Txoj kev dav ntawd yuav coj mus koj mus ntuj tawg, txoj kev nqaim yuav coj mus rau Vajtswv teb chaws na ne. Yog Vajtswv qhov mas Vajtswv nyiam qhov dawb dawb huv huv tiag tiag na. Koj tus kheej xav xwb los twb yog txhaum tag nrho, ces yuav tsum tua tiag tiag, yuav tsum khiav ke khiav ke tua ke khiav ke tua, mas yus thiaj mus txog Vajtswv lub teb chaws. Es zoo siab Vajtswv tsaug, kuv los hais li no xwb. Es thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau koj tus uas mloog ntawm koj, kom koj yuav nco ntsoov cov lus no hais tias qhov keeb me me ntawd yog dab tsi nyob hauv koj. Qhov keeb me me ntawd yog dab tsi nyob hauv koj, koj muaj tsawg lub keeb. Thau tawm kom tag coj los mus hais rau Vajtswv, muab tshem tawm kom tag, lauj tawm cov keeb yuav ua rau yus tau sau mus ntuj tawg ntawd, yuav sau yuav rub yus mus ntuj tawg ntawd, tshem cov keeb ntawd tawm kom tag. Lub keeb tub sab, lub keeb nyiam luag poj luag txiv, lub keeb ntshaw luag tug, lub keeb hais lus nruj lus tsiv, lub keeb siab phem lim hiam, lub keeb zaim siab, lub keeb dag, lub keeb noj luag tug, yeej meem tshem kom tag. Lub keeb ntawd yog lub keeb yuav coj mus ntuj tawg xwb. Es kuv thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau koj tus mloog thiab, kom koj yuav to taub txog cov lus kuv hais no, to taub txog cov keeb no, to taub txog Falixais cov keeb yog cov keeb phem na, keeb khav theeb kav txiv tsa hwj chim tsa ntses no ntag, yog cov keeb no ntag. Falixais txoj kev phem lim hiam khoo pej xeem. Yog li no xwb, mas thov Vajtswv hlub koj ntawm Tswv Yexus lub npe. Tswv Yexus yog tus hlub koj tshaj plaws, nws thiaj los tuag saum ntoo khaub lig los theej koj, tshem koj cov keeb no tawm. Yog koj txaus siab yeej meem qhia rau nws, dawj rau nws pom, dawj kom nws muab pov tseg ntag, puav hlawv kom tag rau ntuj tawg ntag, es txhob pub koj muaj, kom koj dawb huv kom kuv dawb huv, es peb yuav mus Vajtswv teb chaws thiaj mus txog. Los ntawm Tswv Yexus lub npe uas zoo kawg nkaus thiab dawb huv. Amees.